Kalaallit Nunaanni Sulisitsisut qulissaannik aaqqissuussaat Future Greenland nunanit 19-init peqataaffigineqartoq ullumi aallartippoq. We're here to learn and Maaniippugut ilikkagaqariartorluta aammalu najukkami suliffeqarfinnik suleqateqarniarluta. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Kalaallit Nunaata Frankrigillu naalakkersuisui nunatsinni aatsitassarsiornerup iluani suleqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqarlutik ippassaq atsioqatigiipput. Aatsitassat saffiugassallu pisariaqartinneqartut pillugit suleqatigiinnerup nukittorsarnissaa siunertaralugu isumaqatigiissut aatsitassanut naalakkersuisup Múte B. Egedep Frankrigimilu nunanut allanut ministerip Nicolas Forissierip atsiorpaat. Nunanut pineqartunut iluaqutaanissaa naatsorsuutigineqarpoq. Siunissami aatsitassarsiornerup iluani arlaatigut immitsinni iluaqusigisinnaanersugut. Pituttuisuunngilaq, aamma inatsisitigut pituttuisuunngilaq, kisianni takussutissiivoq suleqatigiinneq piumaneqartoq. Aamma franskit ippassaq atsioqatigineqartut taakkua assorsuaq soqutiginnittut nunatsinni suleqataanissamut. Suleqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqarneq Frankrigimiinnaanngitsoq aammali allanut pingaaruteqartoq franskit ministeriata erseqqissaatigaa. Taakkumi nunat atugartuut arfineq-marluusut aamma G7-imik taaneqartartunut ataatsimeersuartitsinissami juunimi aaqqissuisuusussaapput. Taamatullu nunatsinnik suleqatigiinnissamik isumaqatigiissut pingaaruteqarluinnartoq ministerip oqaatigaa. This is a very big priority for us. Uagutsinnut pingaarutilerujussuuvoq nunagisatsinni Europami Frankrigimilu aatsitassanut piumaneqartunut qaqutigoortunullu tunngatillugu apeqqummi angusarissaarnerunissarput pingaartinneqarpoq. Soorunami isumaqatigiissut pingaaruteqarpoq. Tassami periarfissarpassuaqarsinnaavusi, taamaammat suleqatigiinnissarput inerisartariaqarparput. Aatsitassat pillugit ilisimasat nunap assiliornera akisussaassusilimmillu ineriartortitsineq ilaatigut suleqatigiinnissamik isumaqatigiissusiornikkut nukittorsarneqarnissaat siunnerfigineqarpoq. Tassa aatsitassarsiornerup iluani annertunerusumik siammasinnerusumik suleqatigiissinnaaneq nunat taakku marluk akunnerminni. Kisianni aatsitassat suut qanorlu ateqarpoq geomapping ilaatigut, ilaasussaq tassa aatsitassat sumiinnersut qanorlu isikkoqarnersut qanoq annertutiginersut allallu uuttuutit ujartornissaannut ikioqataanissamut oqariartorneq. Nunatsinni aatsitassarsiornermut inatsit kiisalu nunami innuttaasut ataqqineqarnissaat Naalakkersuisut siulittaasuata naqissuserpaa. Aatsitassarsiornerup iluani ineriartortitsissagutta inatsisitsinnut ataqqinninneq, soorunami aamma nunatsinnut ataqqinninneq, inuiaanullu ataqqinninneq piuppat suleqatigiinneq uagut aamma aallaavigalugu pilersinneqarsinnaappat nunarput ammajuarnikuuvoq aatsitassarsiorneq. Ilanngutassiap nipitaata ajoquteqarnera ajuusaarutigaarput. Isumaqatigiissut pillugu annertunerusumik paasisaqarusukkuit Naalakkersuisut nittartagaani naalakkersuisut.gl-imi paasissutissat nassaarisinnaavatit. Qulequtarisatsinnut saassaagut. Kalaallit Nunaanni Sulisitsisut qulissaannik aaqqissuussaat Future Greenland nunanit 19-init peqataaffigineqartoq ullumi aallartippoq. This year we have 19 different nationalities here. Sulisitsisut pisortaat Christian Keldsen tikilluaqqusivoq. Future Greenland ukioq manna ima qulequtaqarpoq. Kalaallit Nunaat siunissaavoq ukiuni qulini tullerni inuussutissarsiorneq. Sulisitsisut pisortaat tikilluaqqusereermat Naalakkersuisut siulittaasuat kiisalu Sulisitsisut siulittaasuat Inatsisartunut qinersinermit ukioq qaangiuttoq kiisalu sumut ingerlanersugut pillugu eqqartuipput. Tusarnaartunilu ilisarnartoqarpoq USA-p Danmarkimut aallartitaa Kenneth Howry kiisalu USA-p Kalaallit Nunaannut immikkut aallartitaa Jeff Landry Katuami tusarnaartunut ilaammata. Nunatsinni inuussutissarsiorneq pillugu Nuummi kulturip illorsuani Katuami ullumi arlalinnik saqqummiisoqarpoq, aqagulu arlalinnik aamma saqqummiisoqassalluni. Naalakkersuisut, partiit siulittaasui kiisalu borgmesterit aaqqissuussinermi aamma peqataapput. Hvad gør I for at genskabe investeringsviljen fra andre lande? Immikkut ilisimasallit kiisalu nunatsinni suliffeqarfiit ilaatigut saqqummiissapput, oqallitsitsinerillu assigiinngitsut pilersaarutaallutik. Future Greenlandileriinnassaagut. Saqqummiisut ullaap tungaanit imaaginnavipput. Unillatsiarneranni peqataasut ilinniartullu pissarsiaqarsimaqisut naapippagut. Katuap paarlersuaniippugut Future Greenlandip aaqqissuunneqarnerani peqataasut 500 sinneqarput. Nunani allaneersut aamma peqataaffigaat sunimmita pissarsiaqarpat. We're a Canadian company, but we're here to learn and partner with. Canadami suliffeqarfiuvugut, kisianni maaniippugut ilikkagaqariartorluta aammalu najukkami suliffeqarfinnik suleqateqarniarluta. Er Færøernes repræsentant til Island og til Grønland. Savalimmiut sinnerlugit Islandimut Kalaallit Nunaannullu aallartitatut sulivunga. Taamaattumik Future Greenlandimut peqataanera pingaaruteqartorujussuuvoq. Kalaallit Nunaanni qanoq pisoqarnersoq pitsaanerusumik paasisaqarfigerusullugu. Ukiut marluk matuma siorna aamma peqataavunga, aaqqissuussarlu alutornarluinnartutut isigaara. Ilinniartut marluk ullaarli malinnaagamik maluginiagaqarlutillu paasisaqarluarput. Ullaaq atuartut G8 oqalugiarmata. Soorlu makkua nunat allameersorpassuit allaat tamarmik nikuillutik ima ersaartaappaa oqalugiareermat. Tassunartaatigut tassa takuneqarsinnaavoq malinnaaqqat. Assigiinngitsorpassuarnik pissarsiaqarpunga, soorlu nunani allaninngaanniit aamma, soorlu Danmarkiminngaanniit Dansk Industri, taavalu aamma ila Kalaallit Nunaanni qanoq sunniuteqartarnersut, taavalu Arctic Councili, Arktisk Råd, qanoq ittuunersoq aamma tassa paasisaqarfigilluarlugu maannakkut. Assigiinngitsorsuupput, paasisaqarnarsuarput ullaarngaanniinnaagaluaq aamma ulloq siulliunnaagaluaq. Aallaqqaammut oqaatigissavara oqaatsit pingasut. Ja, ukua atissavasi. Nunatta avataaneersut qulequttat sorliit soqutigineruneraat aperigatsinni ima akissuteqarput. I think learning about Najukkami suliffeqarfiit inuussutissarsiortullu ilikkarnissaat soqutigaara kiisalu Kalaallit Nunaanni maannakkut suut pioreersut paasisaqarfiginissaat kiisalu inuussutissarsiutinut taakkununnga qanoq suleqateqarsinnaanerluta paasiniarlugu. Meget spændende emner. Kalaallit Nunaanni ineriartortitsineq pillugu sammineqartut assut soqutiginarput, kiisalu nunat tamalaat akornanni Kalaallit Nunaannut soqutiginninnerat pissanganarpoq. Ilinniartullu naapitassarpassuaqarnertik siunissami iluaqutigissamaarpaat. Franskit diplomatianinngaanneersut taakku, ministereqarfianinngaanneersut taakku oqaluutilaarpakka aamma taanna Jeff Landry tikinneranut sulisorisaa aamma oqaluutillattaalaarpara. Tassa taavalu aamma soorunami aamma tusagassiortut assigiinngitsut allat naapillattaarlugu. Tassa imatut aatsaavissuaq aamma immaqa tusagassiortut aamma suliaqartigigama tassuunartaatigut aamma pissanganalaaraluartoq kisianni pissarsiaqarfigeqaara. Immaqa siunissami sumi sulerusulerninni iluaqutigisinnaavara. Assorujussuaq nuannaartorisarakkit tamakku maani saqqummeeqattaartut assut aamma pissarsiaqarluarnarlutillu. Future Greenland ullup aappassaaneerneqarnera naggataarnissaalu aqagu ullaakkut qulingiluanut qiteqquppat aallarteqqissapput. Peqataaniarlutillu nalunaarnikut kisimik isersinnaatitaapput. Folketingimut ilaasortaq Naaja H. Nathanielsen Amerikamiut sinniisoqarfianiit aaqqissuussinernut assigiinngitsunut qaaqqusaagaluarpoq. Qaaqqusissutilli itigartippai. Tamanna Facebookimini ataasinngornermi allaaseraa. Aaqqissuussalli suut naaggaarsimanerlugit allaaserinngilaa. Peqataagaanni pissusilersornikkut avammut nalunaaruteqartoqassaaq. Peqataagaanni peqataanngikkaannilu. Naaja H. Nathanielsen allappoq. Jeff Landryp USA-llu Danmarkimi aallartitaata Kenneth Hooverip Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen nunanullu allanut tungasunut naalakkersuisoq Múte Bourup Egede ataasinngornermi ataatsimeeqatigaat. Naaja H. Nathanielsenip ataatsimiinneq taannarpiaq tapersersorlugu Facebookimini allappoq. Oqaloqatigiinnerit sinniisorisat aqqutigalugit pisussaavoq. Pissutsit pinartuuneri eqqarsaatigalugit aqqutissaq eqqortoq taannaavoq, taanna allappoq. Nanortallip atuarfia silaannaluppallaarmat atuartut ippassaq ullumi aqagulu atuarumajunnaaqqapput. Tamanna ilinniartitsisut kattuffianni IMAK-imi siulittaasup paasilluarsinnaanerarpaa. Nanortallip atuarfiani atuartut ulluni pingasuni atuarumajunnaarnerat IMAK-ip siulittaasuata Elna Heilmannip paasilluarsinnaanerarpaa. Paasinartorujussuupput tassunga killeqasut. Atuarfik pillugu iliuuseqartoqarnissaa IMAK-imiit saaffiginnissutigineqareersimavoq. Ukiut siuliini IMAK-iminngaanniit aamma Kommune Kujallermut saaffiginnissuteqarnikuuvugut, Nanortallip atuarfiat tunngatillugu iliuuseqaqqusilluta, silaannaluppallaarnera peqqutigalugu. Tassalu maanna 26-nngorpoq. Tassani pissutsit tassunga uteqattaarusaarlutik. Nanortallip atuarfiani atuartut ulluni pingasuni atuarumajunnaaqanerat nutaamillu atuarfittarusunnerat pillugu ippassaq ilanngutassiaqarpugut. Atuarfitta silaannaa pitsaanngilikkuloornikuugami sivitsertumik. Taavalu taamaalilluta soorlu atuarmeeqatta peqqissusaannut ilinniartitsisut ullumi aamma sulisut allat eqqivinerlukuluuleqqagami. Nanortallip atuarfiani pissutsit Elna Heilmannip aamma ilisimasaqarfiginerarpai. Sulinermut kisianni aamma atuartunut annertuumik sunniuteqarami, taamaammat imaattoq. Pitsaasumik atuartut angusaqarnissaannut kisianni aamma ilinniartitsisut sullissilluarnissaannut taanna aporfik angisuujuvoq iliuuseqarfigineqartariaqartoq. Nanortalimmilu atuarfik kisimi pinnani sineriammi meeqqat atuarfii oqummik eqqugaasarnerat Elna Heilmannip nalinginnaasunngorsimanerarpaa. Sineriapput eqqarsaatigalugu tamaat atuarfiit amerlasoorujussuit taamatut inissisimapput. Isumaqarpungalu Kommune Kujallermik taamaallaat kivinneqarsinnaanngitsoq. Isumaqarpunga nuna tamakkerlugu politikkikkut pingaartillugu sulissutigisariaqaraat. Naalakkersuisunullu apuussinikuugaluarput. Aamma taanna naalakkersuisunut apuunnikuuarput kisianni naalakkersuisut imatut oqariartuuteqarput. Kommunit naalakkersuisunut qinnuteqarnikuunngillat imaluunniit apuussaqarnikuunngillat taamatut ikioqqullutik. Ataatsimeerussamillu atuarumajunnaartoqarnera nalinginnaasuunnginnerarpaa. Suu, tassa nalinginnaasuunngilaq. Eqqaamasakka malillugit Kangaatsiami taamaattoqarnikuuvoq. Taavalu immaqa aatsaat massakkut taamaattoqaqqilluni. Nanortallip Atuarfiani atuartut 175-iusut ippassaq ullumi aqagulu atuarumajunnaaqqapput. Nunat Avannarliit Siunnersuisoqatigiivisa nipilersortartumut nersornaasiuttagaanut ukioq manna innersuunneqartut 13-it akornanniippoq erinarsortartoq Varna Marianne Nielsen. Taavalu siullerpaamik arnamik innersuussisoqarsimalluni nunatsinniit. Taanna nuanneqaaq, taavalu neriuppunga nunatsinni nipilersortartut arnat aamma aqqutissiorsinnaallugit, neriuuseqalersinnaallugit, saqqummersitagut imaluunniit suliagut aamma pingaaruteqarnerini. Nersornaasiinissamut innersuunneqartuni ajugaasoq oktoberip 20-ani saqqummiunneqassaaq. Tamakkuupput TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut, tassuugu silassaq Uiloq L. Kaspersenimit saqqummiunneqassaaq. Qanorooq nalunaaqutaq 10-nut aallakaateqqinneqassaaq. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.